TMTV channel or torfóttun aijja 28 tarík March 2023 mongolbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raciar President Putin olla ICC court ottu warrant bair goijjé dé héndilla. Bormar military leader Min Aung Hlaing olla yó warrant bair goríbar time hañsai aiyé hoiyóre Bormar siyasotore báfe dé murubbi ókkole boyan gorér. Bangladecor sára loi dé Rohingya Musolmanor kemfottún házaror uore Rohingya Musolman pilot repatriation program goríbolla buliyóre Bormar militaryr hókumote toiyari gorér hoódde iínor furafuri hálotor hóbor. Mung state ot Tempio zaiye buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé dhalale Malaysia loi zadde Rohingya Musolman 200 hañsahañsi Bormar militaryr hókumotor átot dóra háiye. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babute tafsiror sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Rohingya Musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Rohingya Musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Yukreinore hámla gorí lorai saladde Raciar President Putine Yukreinor gura fuain ókkol Raciar mazé bekanuni foóñsai diyé dé kes iánor babute Marcor 17 taríkor mazé ICC court ottún Putinolla buliyóre warrant bair goijjé. Bormar militaryr hókumotore sát dedde, bol dedde Raciar President Putinore dóribolla buliyóre ICC court ottu warrant bair goijjé dé héndilla Bormar military leader Min Aung Hlaing ore yó dóribolla buliyóre ICC court ottu warrant bair goríbar time dháke aiccé en hoiyóre Rohingyar activist ókkole boyan gorér. ICC court ot, ICJ court or mazé Bormar militaryr hókumotor leader Min Aung Hlaing ore tuliyóre action loibolla buliyóre lamba time loiyóre kucíc gorédde Rohingyar activist U Tun Khin e RFA Burmese media loiyóre interview goijjé dé time or mazé Min Aung Hlaing ore ICC court ottu dóribolla warrant bair goríbar time hañsai gái en hoiyóre boyan goijjé. Min Aung Hlaing e Rohingya Musolmanor gura fuain ókkol becá-becí zulum goríyóre maijjé. 2017 mazé Rohingya Musolmanor miyala fuain ókkolore rape goríbolla buliyóre híte nize baze order diyé. Ehóno Kachin State, Chin State, Mogwe Daing, Kaiya State eleka iínor mazé manúic ókkolore becá-becí zulum goríyóre mari féler, górbari becá-becí furai de féler. Genocide or asami Min Aung Hlaing. ICC court or action loibou dé yiánottún louwa basi nofaribóu en hoiyóre boyan goijjé. Genocide or asami Min Aung Hlaing ore ICC court ottún warrant bair goríbou dé time yián dháke aiccé en hoiyóre RFA Burmese media loiyóre sual juab goijjé dé time or mazé U Tun Khin e héndilla boyan goijjé. Argentina court or mazé Min Aung Hlaing olla case soler, Germanor court or mazé case soler, héndilla Indonesiar court or mazé case soler. Case iínor babute Bormar military leader Min Aung Hlaing honódin basi nofaribóu dé yiánore acá gorír en hoiyóre boyan goijjé. Argentinar court ottúno ehón Bormar military leader Min Aung Hlaing olla buliyóre warrant bair goríbolla buliyóre program gorér en hoiyóre Tun Khin e boyan goijjé. ICC court hoóde híbare 1998 July macor 17 taríkor mazé Italy Roma buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé banaiyé. Roma mazé dhoóñr uggúa international dec ókkol loiyóre conference goríyóre ICC court banaibólla buliyóre faisala goijjé. Faisala goríyóre Rome Statute buli hoiyóre ICC court or habos uggúar mazé 123 foijjonto dece sign goijjé. Habos híbar mazé Bormar militaryr hókumote sign nogoré dé hétolla buliyóre Bormar militaryr hókumotore ICC court or mazé tuliyóre sáza di nofaribóu en hoiyóre kessú duniyar siyasotore báfe dé murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Kintu Rome Statute hoóde habos híbar mazé Bangladece sign goijjé dé hétolla buliyóre Rohingya Musolmanor mamlar babute ehón ICC court or mazé Bangladece case tuillé dé asé. Bangladece case tuillé dé híyan loiyóre Bormar military leader Min Aung Hlaing olla buliyóre warrant bair gorí fare en hoiyóre duniyar siyasotore báfe dé murubbi ókkole boyan gorér. Bangladecor sára loiyé dé Rohingya Musolmanor bútottún Hindu só házaror uore Rohingya Musolman ókkol Bormar militaryr hókumote pilot repatriation program goríbolla buliyóre program gorér. Bormar military hókumote Rohingya musolman ókkolore repatriation goríbolla kucíc goilleyo Rohingya musolman ókkole Rohingya musolman ókkolor janor malor security r guarantee dibo de yián nái. Ar Rohingya thairánsa buli hoiyóre mani loiyóre Rohingya musolmanor hók furafuri dibo de yiánor guarantee nái. Rohingya musolman ókkol Arkan state or mazé wapes óile nizor nizor bíçar mazé zaga dibo de yiánor guarantee nái. Hétolla buliyóre Rohingya musolman ókkol Arkan state or mazé Bormar military hókumote program gorédde híba mozin repatriation noóibo en hoiyóre Rohingyar murubbi ókkole boyan gorér. Rohingya musolman házaror uore foilar kissú repatriation goríbolla buliyóre Cinaiye Bormar military hókumot loiyóre ham goríyóre program gorédde hétolla buliyóre Bormar Arkan state or immigration or zimmadar só 17 zoinna delegation or dái uggúa Bangladecor mazé Marcor 15 tarikóttu lóti cúru goríyóre 22 tarik foijjonto sófor goijjé. Teknafor mazé aiyóre Rohingya musolman repatriation óibo de hítarare saik goijjé. Bormar military hókumote Bangladecor mazé 1 millionor uore Rohingya musolman asé de híntin 1000 foijjonto Rohingya musolman repatriation goríbo hoódde iín sára duniyare ekkeda bahana gorí dehádde. Hás goríyóre Rohingya musolman iínore Bormar military hókumotor torfottún gosíbolla monca nái en hoiyóre Rohingyar siyasotore bafe de murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Cinaiye Rohingya musolmanore repatriation goríbolla kucíc gorédde yiánore sailé Rohingya musolman loiyóre ducmoni gorédde héndilla. Cinattú zodi Rohingya musolmanor repatriation or ham cúru goráito mone hoilé Rohingya musolman ókkolore Rohingya thairánsa mani loiyóre Rohingya musolmanor hók furafuri diyóre Bormar military hókumote gosíbolla buliyóre ham gorá foittó. Iínore sailé Cinaiye Rohingya musolman loiyóre ducmoni gorédde héndilla dehá zar. Cinaiye zodi Rohingya musolmanolla bálai gorédde óile Arkan state or mazé lakor uore IDP camp ot zindigi háradde Rohingya musolmanor mamlare faisala gorí dibolla buliyóre pressure diya foittó. Híinore faisala goríyóre baade Rohingya musolmanor repatriation or ham cúru gorá foittó de. Iínore sailé Cinaiye Rohingya musolman loiyóre ducmoni gorédde yián dehá zar. Sára duniyar mazé musolmanor ducmon óilde Cina de Racia. Onora só Cinar mazé 1 millionor uore manúcore ziyólhánar mazé bon gorí rakíyóre ham cíkadde en hoiyóre bola zuri cúor gusto hábar. Ar nomaz dua foittó noder, Allar ebadot goittó noder. Sára duniyar mazé musolmanor ducmon óilde ibá Cina adde Racia. Mung state ot Tempiu zaiye buli hoiyóre town asé de híyanor mazé e haftar bútore 200 foijjonto Rohingya musolman dalali Malaysia loizadde thaimor mazé Bormar military hókumotor átor mazé dóra háiye. Hínti 150 foijjonto Rohingya musolman Marcor 24 tarikor mazé Tempiu zaiye buli hoiyóre town asé de híyanor elekar Winsin buli hoiyóre fara asé de híyanor mazé dóra háiye. Híyar baade Marcor 25 tarikor mazé 31 zon Rohingya musolman ar motto dóra háiye. Marcor 26 tarikor mazé yó 14 zon Rohingya musolman eleka híyanor mazé dóra háiye. Beggúlune dalali Malaysia loizadde Rohingya musolman eleka híyanor mazé 199 zon dóra háiye. Hítarare Tempiu zaiye buli hoiyóre fulicor gáñthi asé de híyanor mazé immigration e saik gorér. Yar age dóra háiye de Rohingya musolman ókkolore Bárot decitta dóra háiye de héndilla immigration or moddimar dara loi case kúlibolla buliyóre, case kúliyóre action loiyé de héndilla ítarare yó case kúli action loibolla buliyóre saik gorér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.